Eh, tepuk ci jelema cang. Cang liwat ngerengseng kéto. Cang pragina né. Oh, pragina engkén? Sing gamelang. Mai né, mai. Cang ngigel, masa cang nu ngigel, ia masuud, cang masuud, ia nu magamel. Engkén keneh jelema to. Orin to bin cang, orin ci. Lemesang, lemesang. Amun sing demen kén pragina tuud, dong leklek belangkung gamelang nah. Wih. Iraga sing né kedes né. Harudin. Ini jadi Pak, Pak Jen. Apa? Eh. Pak, Pak Jen. Cepok engkén. Cepok, Jen, Jen, Jen. Jangin. Ada. Pak, Pak, Jen. Tahu, Bang? Rasang bener. Nah, engkén. Cuma di tiang kita jangin. Gua ngopi, gua ngopi. Eh, jangan Bapak Jen, kita jangan. Tahu, Bu? Eh, congah yang di dia, kita jangan, Jen. Asal bergerak, nasi jangan, Jen. Urip jet, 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 jet. Bapak jet. Pak jet. Pak, Pak. Kuat. Jalan, bicara tengah-tengah, beda dengan jet. Adi gitan dia ni tahu. Cang itu, Bang, Bang, Jet. Untuk itu mesti nak kuat, kuat, kuat. Cepokan Bapak Jet. Untuk kamu. Tuh. cang congah udah tuni. Jangin pang bergerak, misi jit. Ada pragina didian gitu, menabuh sing. Oh, kasal bergerak, jangin kasal bergerak. Dengan baju setelan terus supir taksi lupet. Dia numpak berdua-dua. Kéngkén tuh. Sekenang, eh. Didian mencueng. Bangsat lemon. Keras, pecat. Aduh, gua nabung ngedakin gini. Udah nyangin cepokan, jet, jet. Pak, pak, jet, gitu. Pura dalem, kaya bedak pura busiah, pura sedut, nah. Jet, kira kan nyeruan, nyeruan. Oh, bedak sang ngoyong. Ini murin mejet, baru mau mejet ngoyong, ngoyong, ngoyong mejet. Ada pragina sing ada merumah. Ini kan bapaknya sing ngelik-ngelik. Itu nih negak bin. Ini. Ini. Ini, Bang Dori keren dia anak SMP apa? Oh. Tukang suling sibuk dia. Sila gila gila. Cang sing kedaran. Dek, dek, ya. Gagal, gagal. Wah. Pecat, pecat. Suud tapi. Bingung, bingung, bingung. Suud. Bingung, bingung. Mangku, kuring jebas itu. Sudah. Bintang sil, sud. Kan jangan urin penabuh. Sud, ai kali ini berdua mesti anggut-anggut kita. Kali mau beli, ai, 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 ai. Minta. Suud. Kenapa? Ngelek cang congah. Aduh, pergi nunggu siap mau gamel. Oh, pengen. Sing kena bayuh lemon. Suud ah, suud. Dia kena ci sebenar. Woi, beli aja ci. Banyak emas kawan luar. Suud. Cing. Suud. Eh. Nah, kéngkén sebenarnya ci ngai panas dulu. Men sing demen jak cang orang, lu cang sing ngigel, engkén maksud. Lu né cang kita mara pesu bang orang, suruh dang tidak magamel mesti kena gengget angut-angut tukang suling gila-gila, nah engkén maksudné. Uli jauh. Nah engkén. Baju kan abu-abu cara supir taksi melumpat, nah engkén. Sekenang urip ada nak pergi kerja sama yang baik asal besuar-suar ujan magamel, nah engkén. Baik. Cang didian tu cang liu mai kaki kena. Nah engkén. Baik. Bang kenang ke dengan kejengit bu lagi engkén. Bangun, baik. Bangun. Cang gedeg né. Engkén. Orang suwun-suwun né magamel kerja sama yang baik kan congah dan lidian cang kejek-kejek bosor kan lu magamel. Lu né kéto cara uling tuni kan benyan mengigel ada magamel kerja sama yang baik nu nyet-nyet bepelih mesti kedék. Engkén, mesti bujuk bang kadén bagus mesti kéto. Ya kena. Oké, engkén. Yang kedua né, lu udah baik udah engkén. Itu cara lu. Ngigel-ngigel. Cang lah bajunya kéngkén. Nges basang. Cang sing urin Cina. Main panes basang ngigel. Kenapa kéné? Cang kéto. Ngigel kading baju. Tuh, caranya kerja sama yang baik. Ada beragina pasti sesuaikan. Orang besuwut, besuwut, nah, uling-uling nu kejek, kejek kan lah, artinya betawang cang sing mesti ngigel, sing kéto caranya. Enggak kena sebenarnya kena. Masih terima aja orang uling uling. Kencang sing nanti pesu. Tau, lun ci terus nelpon orang ngigel, bocah nyak ngigel, suwut nu ci magamel. Yang kéto cara. Lu ngigel, ngigel sekenang malah mai-mai. Ini lewat pengen. Lah nih. Warga Penabuhan nih, sih. Gak. Nges, masih yang tumben, ngaturang ayas, umur-umur ngaturang ayas yang ada Penabuh urin suwut dong ngigel, nyekel mau jalan, mencelap. Ini kenapa naik dia? Nges, pasang. Ngin, gua kelama aja. Ngin, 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 ngin. Oh, ini undang masalah. Ada yang resepsi kan? Si nuit-nuit. Nih, bos yang terima kayaknya nih. Bangun. Gak dihidupin. Mas, mas. Jangan sing ngetara. Nyak nyuling, nyak sing. Kadung panas, kewah. Kan gitu caranya. Jangan punya ngaturang ayah. Lu seseorang apa pertiwi nak bedemen ngaturang ayah. Ih, siap. Ada tukang suling belok kacung. Suwut nyuling. Ini caranya kan kerja sama yang baik. Masih kadang tuman, kita untung jani di pura, baru dini umahnya di ajung. Ada yang cang takut. Yang lidian ini sing takut, rebut cang ajak untung. Cang magamel lidian cing igal ajak untung. Mungkin. Mungkin nulih, timpal lah, timpal. Cang nulih. Nas pasangan. Pokoknya jadi acara panas. Ini yang setuju mai maju ke panggung. Duel. Cing, cing. Ini lah kedai bangsat gitu. Mas, ya. Ya kena. Nyén kada kopi. Nyén pesu. Urin. Mekah berjani. Peduli. Oh, bilang kati umumnya. Oyong-oyong tu ngundang masalah. Kita caranya bu ilang, mood ngigel bu ilang. Kadang emosi, udah sing nyak itu. Itu caranya. Nah, masing terima mai baju. Ya onyang. Orang baju setelan muak kita sombong. Ya kena. Buka ke tepak bin. Gong, tepak. Apa? Suling, upin. Bangun, bin. Bangun. Bedrak maju, sebedrak ke pandang nasi. Maju. Maju ya, coba nih. Bau sikat. Ya, mundur Kang Wang, mundur dok, kita sana kerja sama yang baik, bubun buda urin. Kalau bujang urin suud, suud, misalnya urin makejet, kejet. Kan congah dadi pragina kita mesti tak meko, musuhun, mesti ngupin suling, mesti kelentang, kelenteng. Oke, itu cara misumpang. Enggak, kita ke berdua-dua, nak kong welang, kadang ngurtain, kadang ngurtain. Oke, itu caranya. Nya penonton penampilan, nyén bebalih aja konyang sesuunan sing penabuh, sing penari nak konyang, ngantosang sesuunan apa Tiwi sing nya penabuh bebalih kerja sama yang baik. Udah baik. Tuh nih. Kemudian di sini kondangan. Itu cara. Urin besu beri kedua misi. Nah, sama-sama. Udah, maju. Go. Set, go. Tuh, cang tulis, oh. Tepuk ci jelema, Cang. Ujang lewat rengseng gitu. Cang pragina nih. Apa pragina engken? Sing gamelang. Mai nih, mai malu order sila belengah. Duh, ci kan ben cang peliang mamanes, cang uli tuni ba mamanes, ci mara teka nang mamanes. Ci sing nawang unduk, benehne matakon da timpal nak kengken, timpal ngau enci sili-sili. Matakon nak kengken, cang. Duh, Bang Nawang, Pak Nawang unduk. Lemesang, lemesang. Dadi, apa orang dadi lemesang dadi? Ci sing alamin makanya ci bani orang lemesang. Kengken lad. Kengken, kengken sekenang matakon. Kengken lane adi, adi anu adi. Nah, lebihan arak cai. Dong adi emosi adi kengken. Sing masalah lebihan arak, sing itu caranya kerja sama, asal ada penari, ada penabuh harus kerja sama, kengken caranya harus kerja sama, pang sukses pementasan, pang sukses di Betara Napa Pertiwi. Cang ngigel masa cang nu ngigel ya besuud, cang besuud ya nu magamel. Nggih kenah lemodo. Urin tu bin cang urin ci. Lemesang, lemesang. Yan ci pedidian ngendah ci ngomong, tu kan aja keliu. Memimpin orang banyak paling sulit. Jangan segampang Anda memimpin diri sendiri. Pikirkan loh. Gamelan beriak-beriuk banyak penencap, uncap, tabuh. Yan ajak liu kenkenan caranya memimpin. Yan dadi apa pendidikan kena sini jalan. Ngajana, ngelodang, anginang, awalang. Boleh bebas, tapi orang banyak pikirkan dong, lemesang. Oh, nak ya kawan. Setiap emosi ini. Ngawagang penabung. Ampunang tersinggung. Jadi ja kerja sama kewanten. Nah niki nak pendidikan nganggoang kita, yan tiang nak, yan tiang ngapi gamelan tiang sing peduli aja. Yang melang nak kata orang jajan dekat tuang ni ibaratnya gitu. Oh, ci bolos apa gamelan sing peduli? Bener. Nya kan. Oh. Nah, lagi gamelan ci besu coba, yang sing uledan coba. Nah, orang lemes-lemesang, Rin. Nah, maru kan saya menggambelan dia. Nah, ini gambelan nah. Saya anak pergi no polos ya. Beton né. Nak ngujang ci ngopak penabuh mesti ngaba beton nak éngkén. Nak éngkén to. Gamelan apa to? Gamelan angklung. Gamelan angklung, gamelan apa? Bangké. Dong cang orang bangké. Men ngujang ci ngaba bata kéto nak éngkén maksudé. Amen sing demen kén pragina tua, dong léklék bener angklung gamelan. Wih. Iraga sing né kedes né. Pas sing jelék bumi saya né. Ada yang mapedangsan. Bukan Anda yang menentukan saya mati jadi manusia. Keliru sebenarnya Anda doang. Lemesang. Nak kéweh mimpin ajak liu. Kanggo kena Cina kéweh. Ampunang tersinggung, eh. Orang ci buin. Hah? Lemesang buin bungut ciné. Cang gén kéto ci bes bener buin angklung. Nyemak bata ci gén emosi apalagi cang. Benehné kéngkén. Benehné kéngkén ci ngurin sing memilih gamelan cang benehné ngurin seken ci ngurin cang dua ngurin pedidi sing bisa. Ngurin cang sing bisa. Sing bisa makané kéngkén do ci ngorang mesti ngaba bata ngurin lemesang lemesang ci ngaba bata. Kéngkén. Nak kéweh memimpin ajak liu. Wih, cang kéweh orang mimpin ajak liu. Men, lo unduk itu kéto cang. Anda generasi. Kalau emang benar, tolong kerjasama yang baik dengan ada kang pragina tua pangeran bangka. Sing ya pangeran bangka, do cara ngilonin penabuh. Cang ada pelih cak penabuh. Men, biar cang pelih tabuh cang. Nah, kéngkén. Kéngkén kena sini. Lemesang to. Araké makadon né. Cang biar pelih tabuh cang, tapi sedikit né cang ngigel. Ngigel cang biar dia pelih cang nak pesu penonton di saksi cang pesu nak ngigel. Biar cang bedik.